Cuando un árbol cae, se oye el sonido, pero cuando un árbol crece, nadie lo escucha. Recuerda que el crecimiento y el progreso es muy silencioso. Los fracasos son los que suelen crear ruido, llamar la atención. Y esos no te definen, mas sí te hacen crecer. Al final lo que importa no es el ruido que hagas, sino lo fuerte que te vuelves. Nos vemos para desarrollar tu marca personal y esa fortaleza.